iintloko sithandazeni. Bawo wethu osemazulwini, yise yenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo ova izikhungo, othe nakule ntlango wakhokela bawo bethu, Thixo othembisa ngezwi lakho, uthi intlungu zakaloku nje azinakufanekiswa, azinakulinganiswa nobuqhaqhawe obusezawuvezwa. Thixo namandla onke, nanzi ezintsapho, naba Nkosi oomama nootata, naba Nkosi oodade babantwana nabantakabo. Namhlanje, Thixo wethu, bathokombisa intloko. Namhlanje, Nkosi, kufikela mini thi yimini kandancama, yimini, Thixo, abayaziyo uba abaphinde bababona abantwana babo. Thixo olungileyo, siyacela, moya onamandla, moya olungileyo, bapholise ubathuthuzele. Xa singena kule nkonzo, Thixo olungileyo, bakuthi nambani na, namphi na, Thixo olungileyo, osava, Thixo, le ntlungu ingafuni uncothuka, njengoThixo yolula isandla sakho phezu kwezintsapho, ubaphilise, ubapholise, sekuthi, Thixo namandla, abaya bebengekazili nabaya, Thixo wethu, bebengekayiva ncam intlungu, besenimisindo ngenxa yempazamo eyenziwe ngumntwana, namhlanje siyalisusa ihlazo, namhlanje siyasusa ubumnyama. Sithi, Thixo namandla, deal with their hearts, heal them egameni likaYesu. Mababazilela abantwana babo. Usuku umsindo, kusuku ukuthi bendimnqandile, kodwa kufika into ethi, Thixo nam ndipholise. Bawo namandla, bawolungile, benze impazamo, siyangqengqeza ngaligazi likaYesu. Thixo olungileyo, bamkele, ngoba bonke bakubonana lapha, abantu abenza impazamo nabantwana benza impazamo, nto nje aba bafikelwe kukufa ngemini yempazamo. Moya ingcwele, moya onamandla, philisa, upholise, philisa, unqathule ulwavila lokufa, aphilise, moya ngcwele. Sisuse ihlazo phezu kweMpuma Kapa. Akho mntu aphinde athethe ngehlazo. Sithethe impiliso ngegama likaYesu, sithethe impiliso ngegama likaYesu. We shall rise again and become the province you have called us to be leaders in our respective places, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Bawolungileyo, siyathandazela ngoko, pholisa, uphilise amanxeba namhlanje, sekuthi, Nkosi yam, onke amakhaya aziva namhlanje buthathaka aphume ethathe amandla kule nkonzo. Asizange azodlala kule ndawo, sizobopha bona, sizophilisa, sizothi khona umathunga eGiliyadi, usekhona umathunga eGiliyadi ngegama likaYesu. Sekuthi, Thixo, xa sibone siva abantwana bethu bengamfuni uhayi, Thixo, usincede singabazali that our yes must be a yes, our no must be a no, noma bangathini. Ngegama likaYesu siyathandaza ngabo onke ama-2000, siyathandaza ngabo, bahlangule esandleni songendawo, bahlangule kubumnyama, ngoba kucacile ube sisizukulwane ikhona into efunayo ngaso. Thixo olungileyo, uzuko lwakho luzovela ngabo. Siyabakhupha ekhathaveni, siyabakhupha kwiziyobisi, siyabakhupha ethaveni, siyabakhupha kwiziyobisi, siyabakhupha ngegama likaYesu. Sithi abantwana bazelwe sithi Thixo namandla wonke, akho ngendawo ngumtyholi ozawubakhupha ngexesha engelilo. Ngegama laYesu we refuse ngabantwana bethu. Bawo, sithandaza sikhona ngalowo wasifelayo wabuye wavuka nguKristu inkosi yethu, amen. Nkosi, waba likhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana, singekazalwa intaba, ungekadali umhlaba nelizwe, kwangona phakade kude kube ngunaphakade. Wena unguThixo, uyakumkhuqulela entshabalalweni umntu, uthi buyelani bonyana babantu, ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linje ngemini yezolo xa igqithile, nanje ngomlindo ebusuku. Uyakubakhukulisa banjengobuthongo, kusasa banjengengca ehlumayo. Kusasa iyakutyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyakusikwa ibune, ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho, siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Inkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni bobuso bakho, ngokuba yonke imihla yethu idlule emendweni wakho. Siyagqiba iminyaka yethu nje ngembali, imihla yeminyaka yethu iminyaka ema-70, naxa uthi ngenxa yokomelela ibe iminyaka ema-80. Amandla ayo abubunzima nobubi boko, ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke. Ngubani na owazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngongokoyikeka kwakho? Sazisa ukubala imihla yethu ukuze sisuze intliziyo elumkileyo. Buya Yehova, kuba kade kungakanani na? Uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho, sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu, sivuyise nje ngokwemihla wabusibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Makabonakale isenzo sakhe ezicaleni zakho, nobungcwalisa bakho nabantwana bakho. Makuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu awugcine phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uwuqinise. Udumiso malibekho.